er inn í staðið fyrir honum. Ja, mættu inn. Hjálp með sósi. Að byrja þessum hennar teimi. Þessum hennar teimi. Á það snúa svo eins og það snýr aftur. Að mér, já. Þetta er því. Þetta er því. Já. Tempur sósa, hvað hann góð? Nei, hvað hann góð? Slepp. Sigge. Það mjög við sjá þessi hérna. Gjörðu svo vel. Ég skal taka diskið í þannig. Get up!